Вай хьоме къаной сиха дӀабоьлху кху дахарера, шайн дийцаза дисина дуккха а мехала хӀуманаш долуш. Церан хӀоранна а шен хьежам, шатайпа хаамаш бу кху дахаре. Иштта дуккха а кхолламан агӀонаш листина, церан гуттар а хьесап деш, мах хадош хиллачарех ву Хьалха-Мартан кӀоштарчу Гихийчу юьртан вахархо Байсаров Адам. ХӀорамма а санна, шен дахарх болчу дагалецамашна, Ӏер-дахарна тӀера долийра цо шен къамел. Урус-Мартановский район чохь, цигахь дара тхо до 39-й год. Цигахь. Цу хенахь хала хан яра и. Дукха Ӏаламате нах хала бохкура. Оцу заманахь хӀун дора аьлча, хӀинца эцу кертал ахь хьайна хала воллуш волчу ахь, оцуьнгара бугӀа йоьхий, говр йоьхий, хьайна хала, хьайн доьзал кхаба. ХьаьжкӀа йоьрахь, цу хенахь хьаьаш йоцург хӀума дацара. Гуьйранна араболура, ахь хала Дала белан, Дала, Дела балийна зийна йолуш йолчу хӀуманна. Хьох Ӏедало ши тускар, кхо тускар хьаьжкӀий тоьхна, уьш дӀадала деза хьулий. Цхьа тоьпа хьокху коча а уллий, уллу вордан уллий саг а волий, ворданца хьан неӀарга а бохуш. Делахь, ас мичара лур ду, сан чохь чу хӀиззина, чу доьзал бу сан, Ӏанах муха бохур бу ас, Ӏа тӀедеача? Оцу доьзална хӀун дийр ду ас аьлла, оцу стаго аьлча, сан дам дац аьлча, хьо Ӏедална дуьхьал саг ву, ша хьо дӀаязвора. ДӀаделча, хьо дӀавохуьйту, дӀавоьдура, вуьтура хьо. Хьо мацалла лийр велахь а, хьоьгара и дӀадоккхура. ХӀан-хӀа, ахь алахь, и хьо материал язйой, Ӏедална дуьхьал волий дӀавоьдура. Делахь, лаьцна Сибрех воьдучул веддаш кӀелхьарвер ву-кх со олий, эцна и тоьпа хьокху коча а волий, хьуьнчу хьалавоьдура. Хьалавоьдий цигара, юкъа цхьа миска волуш, цхьа шен аьтто хьуьнчохь вайн дерриг хьаннашкахь яра кӀотарш. Шен кӀотар цхьана мискан чу а воьдий, буьйса яккха чу вахча, лулахочо мотт тухий. И лулахо хӀаллаквора, иза а хӀаллакхуьлура. Иштта хало яра оцу заманчохь. Арахь белхаш хӀун белхаш бара? Хьааш дӀайоьра, хӀинца санна, хӀинца-м хаза йочанаш йолуш, ялташ хуьлу. Цу хенахь и латтанаш лилхина долуш, оцу латтанаш юкъа боху, ког кагбийр болуш латтанаш лелхий хуьлура йокъа йолуш. ДӀайийначу колхозан хьаашна асар баха безарахь, нагахь хьалагӀаьттина хьо дӀавахалуш велахь, хьо асар ца воьдий, тӀаккха а Ӏедална дуьхьал ву хьо. ТӀаккха суьйранна цӀа вахачу хенахь, ахь бинчу балхана тен дешка а, кхин йолу хӀума а, и хӀума лора хьуна, ахь дийнахь хьегаш къина. Иштта бецира нах цу хенахь. ТӀаккха тхо кхузара хьалха 6 километр цу кӀотара Ӏаш дара, хӀокху Гихчу кӀотарахь дешаш Ӏийна со. Второй, третий классехь. Тхо долчохь нах кӀезиг, кӀотарме яцара тхо долчохь. Цхьа говр елахь кулак вора. ТӀаккха кулак вича, тӀаккха тхо оцу кӀотарахь Ӏаш долуш долу, тхо кулакаш дира. Кулакаш дича, тхо тӀаккха 35-й годехь СаьмаӀаш дигара тхо. Дов дина тхан нанахой бара СаьмаӀашкахь Ӏаш. ТӀаккха цигара 35-й, 36-й годе бӀаьстан юьхьа, 37-й год бӀаьстан юьхьа лайхиш деш долуш, цига мотт тоьхна Ӏедал догӀу. Иштта Дала тохар хилла хӀинца Дала, цу меттера дов дина тхо. Тхан наний а, ший ший а, сой а, тхо диъ-пхиъ ду тхо цу хенахь. ТӀаккха цигара дов дина тхо хьан цӀа далийра, Зерганаш олуш ю и кӀотар. Иза дӀо дӀахьаьжча гуш болу, хӀокхуза хьалхара лукъ волчу тӀехьа чохь ю и. Никар бохуш ю цхьа меттиг. Оцу Никарахь бара вайн дехой, цигара хьадойла ду тхо. Уьш болчу и хӀуманаш дагдаьхча, муха эр ду? Жима а вара со, халонаш чӀогӀа гира. ТӀаккха цигара уьш охьа а баьхкина, цара юха говрашкахь тхан болуш болу пал тӀе а боьллина, оцу гихца хьала. ХӀета цу хенахь хӀинца санна некъ-некъ бацара ламанаш боьдуш, цхьана метте тарпинкаш яра иштта хьийзаш дӀайоьлхуш. Тхо юха ламанаш хьаладигара. Ламанашехь 37-й, 38-й, 39-й год цигахь оцу Никара и кхо шо даьккхира оха. Район йиллара ГаланчӀожа. Цу хенахь ГаланчӀожа район, Сунжинский район, оцу агӀорахь хилла ГаланчӀожа. Юха и район йиллича, тхо юха и нах орцах а баьлла, оцара иштта, я Зернгачу шайн ӀарчӀалийчий, Зернгачий олу ши кӀотар яра уьш. Уьш шайн заезжий дора ю и. Оцу заезжий дора шайн латта а дара. И нах бехк боцуш хьийзо аьлла, эццахь и ког а хӀоттийна, тхо цу районе хьалаяздеш. Уй догӀуш Чорх яра вай, Хьера а яра вай. Чарх дӀа а яьккхина, артели кера дӀаелира. Юха тхо районе хьалаяздеш ГаланчӀожа, тӀаккха тхо Хьера хьаелира. Хьера ламанца оьшуш ю аьлла. ЦӀа даьхча тхаьш меттиг хьалтайийна, иштта цхьацца мо дикачу нах, иштта хьан вола кхин вохор вац аьлла, иштта и хабар дийцина. ТӀаккха охьахевшира тхо. Охьахевшина 40-й год, хаза хьаьжкӀа а хӀума а дӀа а йийна тхайн ардаш вай. ТӀаккха иштта хьалаеллера хьаьаш. ТӀаккха 41-й годе чу хахкабелча цара юха а кӀотар йохийра тхан. ТӀаккха цхьа а ши капек бехк боцуш. Хьалла, муха ду цхьа бахарий-бохарий санна долуш долу иштта эладиташ ас тайпана, обаргаш кхобуш меттиг ю аьлла. ТӀаккха цигара дохийна тхо юха а хӀинца дан хӀума дац-кх, хӀета-вета кхин кху ара охьаван ца лууш юха, хӀета-вета кхуза охьаван веза аьлла, материал хӀума а гӀирс а кечбеш. Тхо юха а МогӀасти бохуш ю, хӀинца хьалахьаьжча гуш ю и кӀотар, МогӀасти лам, Нашхой лам бу и кӀотар. Цигахь гергара нах бара вай. Ас гергарчу наха тӀе а лаьцна хьаладахана оха 41-й годехь. И первый год цига даьккхира оха. Тхан да иштта Тхьамдин цӀарах вара. ТӀаккха цу хенахь цхьа жимма а цӀе йолуш волу саг лаца а лоций, яра иштта ву Ӏедална дуьхьал волий, тӀап волий войура, цхьа жимма хьекъал долуш верг а войура, дешна нах а бойура, лоцийта. Вай нах шаьш бара уьш шадерг хьийзабойтарш. Йоза мохастий ахка а даьккхина ю. Мартан тӀехь бара, Солс-Хьажин Ӏадал-Хьамид а бохуш. Цигара тхан дас, цига ваха а вахана, эццигарчу аса нахе баккхийчаьрца, цаьрца дага а ваьлла. Эх, иштта кху ара охьаван ца лаьара шена, иштта бара, иштта хӀун деш бакъ дара те аьлла. Хьайн меттиг хьалатаяй, хӀинца охьахаа, кхин вохор вац ахьа аьлла. 21 февраля ду. Ло доладелира хьо хӀун дан валла. ХӀара дерриге дуьне ша дерриге дӀадилла долли те. Эх, и ло доладелча, суьйранна заманчаш делкъа тӀехь малхбуза ламаз хир яра кхин. Йохна, вайн девешин кӀант эла, ша цӀа а вахана, вайн жима ахьар хӀума а яхьаш. ХӀинца тхо мичахь ду хьуна аьлча, догӀа дӀахьаьжча гуш Борой лам буй? Нисса оцу лам кӀелахь ду тхо. ТӀаккха гена меттиг ю и. Оцу сарахь цхьа уьстагӀ а бийна. И уьстагӀ а бийна, цунах тӀехьа йокъа йолу хьаяьккхина ахчарх. Хьалхе тхуна а елла, важа ша цӀа а вахана, иштта юхавогӀура хӀун ду, мила ду хьаьжна. Суьйли вара хьаькам, церан командир лакхара эпсар. ТӀаккха оцу суьйличо тхан дега хьайн арахь дӀабигина нах белахь, дӀабахана нах белахь, Ӏадаккха, и нах цӀа балабе, ша таханлера де, 22-го, таханлера де шуна лур ду ша. Иштта болх бу аьлла, суьйличо и къамел дина. Цигара тхан да тӀаьхьавеара. ТӀаьхьавеана ло ду диллина, а бухахь а тӀе ког баьккхича, вайн чорпа санна, бухахь коша ду, иштта эца ду ло. ТӀаккха хьуьнчохь ма ерриге хьуна тӀехь ду саттийна. ТӀаккха хӀинца-хӀинца тхан ваханарг хьан вогӀу бохуш Ӏаш уьш, тхойна кегийчарна набарш кхийта, тхан дийшина Ӏохкуш, юкъаш вайн са таса доладеллачу хенахь хьалакхечира. Хьалакхаьчча уьш къамелаш деш, тхо а хьан сама а даьлла ладегӀаш, арахьара нах дӀабохийна, вай дӀадохош ду боху. ТӀаккха иштта болх бу аьлла эр. Хьалха дӀаихна хенаш мел хала хилла гайта даладо ша, и шира масалш бохуш билгалдоккхура воккхачу стага шен къамелехь. Совет Ӏедал уггар а Нохчийчохь къиза чохь заманерчу вай дайша бусалба дин, ламаз, марха кхабар, шаьш Далла Ӏамал еш хилар лечкъош, юха цу заманахь Делан гергарчу нахаца хилла лерам, эвлаяэх долу шен дийцар а. Нохчийн къомах болу нах тахана санна маьрша, паргӀат Ӏийна хан дага ца йогӀу шена бохуш дуьйцу Байсаров Адама. ДӀаяьлла, шайн дегнаш чухула чекхъяьлла и шира зама, цу чохь баьхначу дикачу нехан, хьайн гергарчеран, дай-наной марзонах бен кхин хотталуш хӀума доцуш хала еана яра. Вай эхартахь долу хьал тодан, цӀена некъаш, Ӏамал-Ӏибадат дар муха лело деза дийцина устазаш, эвлаяаш бицбан мегар дац бохуш, юха а билгалдоккхура цо. Илхсан-Юьртара Хьажийца вирд долуш хилла тхо. Тхан да Тхьамдин цӀарах вара. ТӀаккха тхо дика а, вон а къастош, оцу юккъе иштта лелаш вара тхан да. ТӀаккха вон дерг ма де олура. Зулам лелош болу, зулам деш волу нах тӀе ма лийца олура. Вон хӀума ша долуш долу, вон мел долу хӀума и ма де олура. Аьлча нах шайниг ца лелийча ца Ӏара. Тахана массо а хӀуманна цхьа дика вон хилча, ваккха а ваьккхина, цхьа воккха хаза наха ларам болуш волу саг хьалха а ваьккхина, Цхьа дар-дацар тасаделчахь, дика-вон хилчахь, хьалхаваьккхина саг вича, оцу сага къамел дича, оцу сага юьхь йора. Ларам бара. ТӀаккха хьеша деца а, вахарца варца а, массо а агӀонгахь. Цу хенахь хьехам беш волу саг ву аьлча, хьо Ӏедална дуьхьал волий, тӀап волий вайъара, хьуна хӀун ду а ца хууш. ТӀаккха Ӏамам дора къайлахь, шен болчара, шена дуьсур дина безачара. ТӀаккха ламазаш дар кхераш, и ламаз дан баьхьаш бацара хьуна, бакъдерг аьлча. Цхьа къайлахь, иштта цхьа къайлахь лелаш болуш берш, иштта бен. Халха яра хьуна бусалба динца. Вайна ца оьшуш долуш долу тӀом иза кху чу биара вайна. И чу а беана, вай хӀаллакьхуьлуш лаьтташ дара. ТӀаккха Дала декъала войла и Ахьмад-Хьаьжа. Эцу Ахьмад-Хьаьжа оцу юкъе ца ваьллехь, и хьалха ца ваьллехь, вайх нийсса ах къам дуьсур долуш дацара. ТӀаккха вайн тӀекхуьуш йолуш йолу молодёжь шаерриге шаьш тӀекхаьчча, катухий, лачкъой, дӀа а хьой, тӀап волий вайъара. ШаӀма бохуш вара Никарахь, дешна Ӏелам саг вара и. И ШаӀма дакъа долуш ву олура, Дала къайлийта йойла церан, Солц-Хьажарца вирд долуш церан иштта вара иза. ТӀаккха цо ша лам чуьра охьавогӀуш, ша Солц-Хьажа, Дала къайлийта йойла церан, цига охьавоьдуш ву шен вешица, де шичашца, массаьрца гергара а велла. Тхо Никарара охьадаьхкинчул тӀаьхьа кхелхина. Ша Нохчийн мехка охьавоьдуш ву иштта цаьрга. Ша кхин юха а вогӀур вац. Шен кхузахь лахьдий дац. Ша охьавахча, Солц-Хьажарга циггахь шен валар хир ду. Цигга Солц-Хьажин юххе дӀаволла ша аьлла. Иза оцу чоца къубба чу цунна юххе воллуш ву. Зерх олуш ю дӀо Нашхойн. Оцу Зерх цигга хьаьший бара цуьнан. Гайн-Жарар Ӏела, хьаьший болчу буьйсехь хьавеаний, цигахь обаргаш нисбелла мотт тоьхна. И обаргаш хьалаеана йолуш йолу, хьалаеана милици, цига тӀе а нисъелла, и обаргаш байа а бойуш, цигахь, кхуьнгахь документ цхьа а, паспорт хӀума ма яц. Буьйса йоккхуш волчу цига лаца а лаьцна, говр тӀе вехка а вихкина, иштта вохаллехь. И декъий а дахьаш, охьабаьхкина уьш оцу Солц-Хьажин ӀабдулхьамидгӀаьрга. Церан неӀарга баьхкина уьш. Хьан дуьхьал ваьлча, цара хьешна хьан дуьхьал ваьлча, дӀахьаьжча, яра вайзна-кх цунна шайн ШаӀма. ТӀаьхьа вайша: «Уй, ШаӀма, хьо муха кхаьчна хьо?» Ахьа, деца, олура цо. Деца ца хаьа суна-м, иштта дӀа нисделла-кх хӀара, нисвелла-кх ша аьлла. Цигара, хӀан-хӀа, яра иштта саг вац, яра, аьлла, цига цара хьошалла дина. Циггахь Аса лазарах цаьргахь цига ван а велла, хӀинца аса ма-баххарийша цига дӀавоьллина волуш ву иза. Иштта нах бара и дика нах. Дани Бауди, Дала декъал бойла уьш, Дала тӀаьхье беркате йойла церан, веза волуш Дала къайле тойойла церан. И Дани Бауди, цкъа а цуьнан юьхь-собар гина суна. Оцо олур олий дуьйцур баккхийчара. Къонахчо шен дегӀ дарий санна лело дезар-кх, шен могушалла а ларъеш хила везар олий олура. ТӀаккха уьш дакъа долуш нах бара, ларам болуш бара. Уьш баьхкинчу хенахь хьо неӀарга вахча, тӀе ца вуьтуш, кегийнаш тӀе ца буьтуш, ша верш шайн тӀанкӀ олий талпа нах хуьлий. Иштта и дика хӀума хьаэца хьуна аьтту а ца болура. ТӀаккха иштта воккхачо дуьйцуш хезнарг, сан ворхӀ кхачале марха лоцуьйтура цо тхан дас. Шаьш хьалагӀаьттича мархина. Марханаш дера кхобура кхобучара. Шен таро йолчо кечам чӀогӀа ма бора. Ларамаш бора, чу а богӀий, хӀинца санна хьан неӀарга а богӀий, марха къобалдой олий, дӀа ца боьлхура. Хаза хьан чу а богӀий, хьан шуьний охьа а ховший, сагӀех а кхетий. Хьан сагӀа къобалдой, марханаш къобалдой, Ӏадика а йой, дӀабоьлхура. ТӀаккха ворхӀ ваьлча дуьйцу тхан дас, 44-й год уьш дӀабовллалц, ламазца а, мархица а даима иштта. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа да-нана уьш цигахь белара Сибрехахь. Цул тӀаьхьа со а иштта аренаш лелош, физо вахана а, иштта цхьацца гӀолла йорта етташ лела. Юха тхан ненахой цӀа баьхкина аьлла, иштта хьан цӀа веана, Роьшнийчу тхан ненахой болуш, цаьрца цига хан йоккхуш Ӏийна. Юха дехой хьабаьхкича, со кхуза хьавеара. Воккха саг ша вуьсуш вац наггахь бен шен гӀийла ойланаш ян, хӀара волчохь гуттар а шен кӀентийн доьзалш, церан бераш лаьттина ца Ӏаш, йиша-ваша мел долчеран агӀонгахьара нах алсам лаьтта. ХӀинца наггахь бен баккхий нах бисина а бац боху адам, амма кегийраш гонах хьийзаро, царахьа ширделла гӀайгӀанех дуьззина дог хьастаро кханене сатуьйсуьйту. Кхин цкъа а хӀара иштта йолу паргӀато АллахӀ Дала совгӀатна яларх хьастам беш. ТӀалам бан Ӏама деза вай дикачу нехан. Делан диканийн шукар деш боху къамел дерзош передачин турпалхочо. Газет керла бохуш берш бан бу. Хьажа хӀинца вайшинга ладоьгӀуш Ӏаш, 18, 17 шо кхаьчна жима саг, зудабер хуьлуьйту вайшимма. Ну и кхоьру цо ша лартӀехь ца язйо бохуш, ойланехь ма дай и, иштта хьо а кхера хир ву, со а кхера хир ву. Цаьрга хьайгара дан долу хьехар дуй цу тӀе? Кхера ду, хӀума Ӏамочу хенахь кхера ца веза, кхоьруш волу стагана хӀума ца Ӏема. Ша гуттар ша Ӏемина ваьлла, ша хилла ваьлла журналист ву. Ша хилла ваьлла цхьа а ву, цхьа а ву, валлалц, велла дӀаваллалц, ша ерг Ӏама ву, шен говзалла, говзалла Ӏама веза, ша адам далахь, адам хила гӀерта веза. Шен ийман далахь, ийманца дийца вала гӀерта веза. Со нисвелла ваьлла, суна хиъна даьлла, ша дерг аьллачу метте, стаг гуттар а чӀогӀа гар волуш. Со тахана дуьхьал, со воккха стаг ву, хӀора дийнахь айса гуттар а лелош ду хӀума юха-юха Ӏамош ву-кх со масала. И со масала хӀиттош вац. Иза нахера хьаэцна, долчуьра хьаэцна хьекъал ду иза. Шен хьекъале тешна лела мегар дац. Хьекъал долчуьнгара я доцучуьнгара хьаэцар и ду хьекъал. Цхьа хьекъал долуш, кхетам болуш догӀуш дац вай дуьнен чу. Дуьненахь адамаш мел гулдина, Дала царна мел Ӏамийна, мел хаийтинарг дуьйхьна долуш ду, и хьалаайо дезаш ду иза. Нохчийн маттахь ас юха бу аса цхьа деккхар къамелаш дуьйхьна, деш дуьйхьна, хӀума хӀаллакдечара вац со дуьйхьна. Нохчийн маттахь яздарх дуьйхьна, но оьрсийн маттахь яздарх санна, нахана юкъахь сий хир доцийла, я вовзаш хир воцийла, ас цхьа башха хьоьстур воцийла, дуьйхьна, башха дика белхаш хир боцийла хаа деза. И нохчийн мотт шен мотт буй хууш, уггар хьалха и мотт шен мотт буй хууш, шен къоман мотт буй хууш, тӀаккха шен истори цхьа дакъа дуй хууш, Далла гергахь и деза дуй хууш вала веза, нохчийн маттахь яздарх стаг. ТӀаккха цу тӀехь латта а веза. Ткъа тахана дуьйхьна, даже аьтту болчу хенахь суна даг ма до ван, дуьйлалучу хенахь, юха тӀом жима лагӀбелла вай вовшахкхетчу хенахь, ша верг а нохчийн маттахь яздан гӀерташ, дийца гӀерташ вара юха. Жим-жима, хӀара баш иштта сийлахь дац, иштта баш оьшуш дац ма аьллинехь, цхьа муха-муха юкъабаьхкина нах бу, ша берш дӀабевлла. Цхьа хьо а, цхьа кхин верг масех стаг дуьйхьна, а чекхвала гӀерташ вала, Дала шу аьтту бойла, шун дуьйхьна, шу сий дов дац шун, муьлххачу агӀор дерза. Ткъа тахана дуьйхьна, хьайна пайдехь хилча, ахьа дӀалелош, кхана Ӏуьйранна хьайна дуьненан, цхьа дуьненан пайда ца хилча, ахьа дуьтуш хила дезаш дац, сийлахь хӀума, сийлахь хӀума гуттар а хила дезаш ду, сийна цӀе яьллачу Дала дуьненан духуш ду. И даккхий къамелаш дац, и хила дезаш ду хӀума ду иза. И мотт адаман, Адам кхоьллира, Адам хӀуманан цӀераш Ӏамийра аьлла, мотт бу и, мотт бу гуттар динехь берг, адамашна юкъахь дерг, дов, тӀом, мотт бийца ца хаар маттах вохар ду, гӀиллакхах дӀадалар маттах вохар ду. Къам дуьйхьна галдалар маттах вохар ду, маттах вохар ду. Мотт шен меттахь болчу меттигахь, къам шен меттахь ду, ийман шен меттахь ду, дин мотт бу, тур дац Дала доцийла дош ду. Иштта хета суна и хӀумаш. Таханлерчу дийнахь доьзал кхечаре ваьлла волу стаг воккха стаг ву. Газетана мел дукха хӀума дайна хир ду, мел дукха нах цу тӀе тоьхна а, зорбане баьхна а хир бу цо. Ас дуьйхьна цкъа со бала а волуш дара иза. Газета дийца аьлла, ас газета вай махкара лайниг лайна газета аьлла, хӀинца а элира ас вайша кховшахкхетча. Оха махкахь вай къоман лайниг, оха махкара лайниг ловш чекхдаьлла газета. Жимма вай адам, вай жимма дуьйхьна, сама а девлла, вай дуьйхьна, жимма вайша а бакъо кхидерг а вай тӀаьхьа кхин гӀурташ хенахь, тӀаьхьа иштта хилла газета. Вайн хӀумма ца оьшуш, газетана оьшуш, да, вай деш ма ду иза. Бакъдерг дийцича, ас цхьа а ма ду оха, газете ма хьаьжна, ас нохчийн газете ма хьаьжна, вай къоман юкъара хьал хуург ду, бакъдерг дийцича. Цуьнан кхетам мичахь кхаьчна хуур ду, цуьнан ийман мел ду хуур ду, цуьнан сийлахь дерг мел ду, муха ду, хӀун ду хуур ду. ХӀунда аьлча иза ас матто, ас гуттар а, со совет Ӏедал долуш хетахь дуьйна болх беш волчу хенахь, ас дуьйна оьрсийн маттахь яздеш дерриг нохчийн маттахь, ас со балхахь волуш ца яздайтина, хӀунда аьлча нохчийн маттан гӀуллакхах ца бохуьйтина, со ца вохуьйтина, со, вайн накъосташка и бохуш чекхваьлла суна, цхьа фельетон олуш цхьа хӀума ду-кх. Цхьа иштта, цхьа стаг беламе а воккхуш, цхьа хьалха суна совет Ӏедалш и гӀийбат бохург ду ца хаьара, ма-дарра аьлча гӀийбат дара ду-кх. Ас и хӀумаш ца леладайтара, вайн гӀиллакхах дац, беламе ма ваккха стаг, сийсаз ма ве бохуш хилла со. Иштта ас матто дуьйна хӀиттош долу дозанаш, со дозанашка хила хаа деза нохчийн мотт дуьйна. Вай вара дайша дуьйна муха-муха а бийцина бац. Хьуна эхь ца хета, хӀунда аьлча галла бо ас яздина цунна дерг, иштта ца дуьйцура хьалха. Хьайна хьуна эхь ма ду иза. Хьоьгахь баа ма дац, хьоьгахь товш ма дац. Ас сой иза ван бохуш, на Дела, ас сом кхин ду дара, сом хӀун дара, хьуна сом боккха болх бацара волуш дара. Оьрсийн маттахь скромность олу, хьалха дуьйна моттар а йоцуш, йолуш яра иза. Цхьа жимма дуьйна, цхьа ас сой бан волуш стаг вуй, цхьа дас ма хетара, бан а ца бохура. ТӀаккха аса ма бахара, и бехк баккхар вовшашна ойхьаза дацара хьалха. ХӀинца суна дуьххьара махкахь дош ойхьаза даьлча, суна шолгӀачу дийнахь дуьйна кхузахь, хаза несан боккха тӀом хир бу моьттура нах вовшахтухуш. ХӀунда аьлча дуьйна, аша гарваьлча цхьа гара хьаьжча хьенехь, хьан хӀума дацара соьца къастам дезаш олуш дара со жима стаг волуш. Вовшашка муха-муха хьажа йиш йолуш дацара. И нийса дара. Цхьа честь, достоинство бохуш цхьа хӀумаш ду. Аса хьан байташкахь ю, цхьа нах яздина ду аса, цхьа честь имею бохуш ду, хӀума ду, и хила дезаш ду дуьйна. Хила дезаш ду, уггар хьалха дуьйна, ийман ду, аса ийман шадерг ду вайна моьтту дуьйна, къонах аьлча дуьйна, бусалба дин дӀа а теттина къонах хир ду. Иза муьлххачу динехь хилар дуьйна. Хьо дуьненахь доцуш долу хӀума ду и, некъ буй, а беш болу дахар ду, иза образ жизни олу. ХӀинца дуьйна жима мотт дуьйна ойхьаза баьлла вай, мотт ойхьаза балар иза вай жима галдовлар билгалонаш ду уьш. ТӀаккха хьалха дуьйна суна дагадогӀуш ду иза. Тхан дайша цхьа гӀора, тхан дайша веанера, гӀолларера охьа. Нахана вовза волуш, къонах волуш стаг вара, къонах волуш, массара цӀе йоккхуш волуш. Суна цо хӀун дийцина ца хаьа, со жима вара, цуьнан голаш тӀе хьокху, цуьнан карахь Ӏаш вара со. Цо къамел дора, йо, и сайн дайша ву, и гӀоле, и тергар вора аса. Дуьхьал висна метта ца хуьлура, тӀаьхьа, тӀаьхьа, охьавоьдуш, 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 иштта охьавахара аса. Вукху мохь ца хьоькхура. Вукху чӀа аз а эдеш, цо аьлла хӀума дацара. Хьо ву, вац, хьо иштта ву, наӀалт, маӀалт, цхьа а хӀума дацара цуьнан. Ва, аса паргӀат цхьа къамел дора со, иштта цхьа вара иза шен дуьхьа. Къонах варх достинчу. Цо къамел деча, суна ницкъ дагахь лаьтта иза. Цо эхь хетийта дара цуьнца. Эхь хетийта, аса эхьо дуьйна, иштта охьавахийтара иза. Къардина стаг вара иза. ТӀаккха вай майра иза важа олу дуьйна, хӀуъа ча лело долуш стаг вара иза. И до оцу лелаш вацара иштта. Суна и дагадогӀу суна. ТӀаккха и хӀумаш вай, даже вай, йо, мотт дӀатесна дӀа ма долу иза. ЦӀерца дуьйна, хӀора дӀадолчу дашца дуьйна, аса дашо билгалдеш долу хӀума юкъе дӀадалар ду, и до боккха сингаттам бу, боккха лазам бу, иза жимма хӀума кхеташ ца. ТӀаккха и газета 15 эзар елара, Совет Ӏедал догӀале ду иза. 15 эзар, цхьана шарахь 15 эзар тираж хьалаелла, иштта хилла яцара иза. Ца елара оха дуьйна, яздахьара аша. ХӀара эхь ду, иза, и агитаци лелош дац, хӀума дац. Мелхо а тхойга догӀу иза издательствера нах кехат дац. Кехат дуьйна вай иштта, цуьнан планехь хилла дац, вай иштта тираж хир ю. И рекламаш ма яхьара аша, агитаци ма лелаяхьара аша бохуш, соьга дехар яра, со чуьра белло. Аса тхо цхьа а рекламаш еш ма дац, тхо болх беш ду. Нах доьшурх дезаш хӀума дара это. ТӀаккха цхьа чӀогӀа дуьйна вай дуьйна, вай бӀаьрг бизина хин долчо дуьйна, бӀобоьлла сатесна хан дика зама яра иза вай яра Советский Союз боху массо а къоман яра. Лела хууш дӀа чекхдевллехьара иштта, догӀа а ца деш дуьйна, кхин тӀе а долуш дуьйна. ДӀадаханара дуьйна, кхин кхола хӀара дара иза, да. Да. Цхьана а хӀума дуьйна иштта, нисло-кх дуьйна. Хьекъал ца кхаьчча а олу, хӀинца олу, хеттарш дуьйна а олу, кхидерг а олу. Аса хьекъал ца кхочу, питанах ларвала хаар ма ду хьекъал. Иза газетехь хӀун до олу, олу кегийчара, хьуна оьшуш йолу телефон чохь ду аьлла. Свет дӀаялахь, дӀадаьлла, цунах хьайна хетар. Свет дӀаялахь дац, газетехь хӀун ду, газетехь мотт ду, маса газетехь литература бен мотт бац. Буьйцуш болу мотт бу, телевидение бен, телевидение болх лахбан гӀерташ, цуьнан мехала охьаяккха гӀерташ, цуьнан и дош дац гӀерташ, ца валлалц, хьайна яздеш. Мотт, газета хӀун ду боху? Мотт хӀун ду боху ду кхуза? ХӀора дийнахь яздеш ду и газета. ХӀора дийнахь яздеш. Кхин цхьа а ма дац хӀора дийнахь яздеш. А важа до телевидение, хӀинца ахьа ма бахара до, хӀинца хьалха хилларш цхьа цумаш хьагойту. И цуьнан къамел дӀа а къовлий, хьайна луъург ма дуьйцу ахь цунна тӀе. Газета яздина долуш хӀума дуй? И газета дӀа дагца, дӀа сийна цӀе хьаза дац, цунна дан хӀума дац. И дуьйцуш ду, тӀулг тӀехь ду, йоза санна. А вот важа долу хӀума цхьа а тӀаьхьало йолуш дац, цундела суьрташна гойтур ду ахь. ТӀаккха цуьнан чу дазма хьайна луург бу ахь. Масала, я Ӏедал хийцалур, я кхин верг вогӀур, я кхин верг йогӀур, я цхьанна хӀуьттаре луур, я зӀе велла дӀаваьлла, цунна тӀедоьгӀна цхьа цӀе кхолла езаш ву, шена луург ма ду вукху. А газета яздинчу хӀума. Дала гӀазкхина вай, Дала сигалш леш дац бо. Делахь маьӀна дац церан. ДогӀмаг Ӏам теха ду. Схьалица Дала бохучун тӀе дӀадевлла ду. ТӀейогӀучу ханна хьайгара хӀун хьоьхур дара ахь цу газете, цигахь боху болчу нахана тӀекхуьуш долчу чкъурана, хӀинца кӀезиг бу олу мацца бала берш, редакци баьхкина болх бала ара олуш кӀезиг бу боху тӀехбаьлча берш оцу газете. Иза дуьйна, ас хьехар дийр дац, со хьехарш дан дуьйна. Нах, сол хьекъал долуш бу, ас цхьана стаг дуьйна, ас хьехар дарх, я хьуна лаар хуьлуш дац, ишкола дуьйна, тӀаккха дуьйна, Ӏамор дуй, Ӏамор, ишкола дуьйна шен метта дӀалаца беза мотт, пачхьалкхе шен метта дӀалаца беза, мотт дуьйна, ас меттаца дуьйна, ан сискаллех олуш там бац, меттигаш хила еза. ТӀаккха и мотт дуьйна, оьрсийн маттахь яздеш, со хӀинца дац ца хаьа, со болх беш волчу хенахь гонорар олу, номер луш ахча дуьйна, оьрсийн маттахь луш газетан дуьйна, маситтаза совлуш дара, нохчийн маттахь лучун кӀезиг луш дара. ТӀаккха нохчийн маттахь кегийчара хӀун хьекъал ду? Шен дуьйна, сом алсам долчу мем, цига бина шу да, дӀанисвала дезаш ма бу. Зуда яла везаш ву, шен цӀа хӀусам кхечбар безаш ву, и дан дезаш ву. Диканехь хила веза, вонехь хила веза, таро оьшуш ву, вай цхьа нохчий ду, вай цхьа хӀумаш ду, вай лоьраш. Цундела кхин ма дац аз нохчий, оьрсийн маттаца нисса дӀахӀотта беза нохчийн мотт. Пачхьалкхе дӀахӀотта беза, ишколе дӀахӀотта беза, вузашка дӀахӀотта беза. Хабар йийцарца, вай гуттар а ду, хабарш дийца, хабарш дийца хуьуш дац хӀума. Хабар дийцар ву мелхо а дуьйна, ас хабар дӀа а волий, иштта хабарш дуьйцаш, иттанаш шераш дуьйна, вай дуьйна, нохчийн меттан проблемаш юьйцуш, ас оцу Ӏилманчу вовшахкхетча ала аьлла, шуна къамел дан дуьйна, бахьана деза, и бахьана шуна долуш ду, шу хӀума дан гӀерташ дац. ХӀунда аьлча дан доцу дера, цхьа 10 шо а даьлча, 20 шо а даьлча, 30 шо а даьлча, цхьа хӀума хийцало ма деза, хӀума дан гӀерташ болуш нехан. Ца хийцало ма дац, хийцича, дича, вай куьйгаш дихкина Ӏаш стаг а вац. Хьо цхьа хӀума аьлла дӀа ма волийла, вай цхьа амалш ю, вай улле вон важа. Им дош дац. Цо шениг дуьйцу, шен цӀе йиш ло тхо. Ишкол дуьйна, хьалхара класс дуьйна, нохчийн матте яхча, ас нохчийн матца оьрсийн мотт хьамича, ас берашна деша атта хир дара аьлла тхо къамел дича дуьйна, ара а бойла, хьо шун дага ма догӀий, телевидение массо меттиге шайн цӀе езаш нах буй, хӀунаниг буй бохуш, тхо къамелаш деш дийраш бара, и нах и шайна царна цхьаьллиг цкъа церан самадер дара, церан эхь самадевлла деза шаьш, бина дика болх шаьш, хаа деза царна. ТӀаккха юха хӀун цӀе ду ахьа, наоборот, ахьа, перш де дайна ахьа, дуьхьал агитаци еш, хьо лелаш хилча, хӀун ца хуьлу цунах. Нохчийн мотт тӀехь. Экспериментальный классаш йинера аьлла, цу хенахь церан гайтамаш лакхара хиллера аьлла, еккъа церан. Вай, и хьалха дуьйна, вай цӀера дакъа хилла, хилла иш, церан, но, оьрсийн маттахь, ас ма кхин ма дац, хӀинца юха олу, ас дукха баьхна, иш дӀадуьйцучо кхета иш. И оьрсийн мотт хьайна хууш болчу маттаца бен Ӏамо йиш ма яц хьан. Оьрсийн мотт хьайна ца хууш болу оьрсийн мотт, хьайна хууш болчу маттаца бен Ӏамо йиш ю хьан. ЖӀагӀой бала цара шайн матта Ӏамо безаш бу, и шайн метта вайнца дуьйна, хӀирий бала цара шайн метта вайнца Ӏамо безаш бу, иш гуьржий бала цара шайн метта вайнца Ӏамо безаш бу. Иштта нохчийн мотт бан хӀума ма дац, Ӏилма ма ду иза. Осна ца хета кеп хӀиттош дуьйна. Я вай ма, вай ма-дарра дийцича дуьйна, дийца ма ца лаьа суна. Вай ма хаьа, ма баш, вай хӀуманах вовшах деша лелаш ма дац и. Я вай деша ца хилча, мила вогӀур вай, вай хӀума кхио цӀийнан де Ӏалаш де, цхьа а вогӀур вац. Не, шайн ду Ӏалаш де, нисде, цӀанде. Дера реза хуьлда шуна. Дийцича ду, хӀума ду, ас боху, ахар ду гӀуллакх. Я, ас къамел деш волчун цхьа сингаттам балан хуьйш, и ма